Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 22 tarík, 5 mac, 2025. Aijja aiyá házir óilam onorár muúntun kessú Arkanor zoruri hóbor loiyóre. Hás gorí aijja onoráre hóbor hoiyúm de, Arkanor zennán Mongdu town asé, Mongdu townor mazé Mog bagi zulumor zoriya añára Ruáingga ókkol bordac gorí nofarí Bangladecór hékule faráibo óile héndilla e rasta loiyé de héndilla kessú hóbor. Ar kessú e Amerikattú kessú fous ókkol héndilla Bangladecór mazé giyói de 2 din age aiccé, e manúic iín, e fous iín kiyólla aiccé de híannán onorár muúntun sáf sáf gorí buzái diyúm aijja onoráre. Añáttu kessú kessú báinde hotá yiánor babote fusár gorí aiccé. Hás gorí e Amerikattú hodún Bangladecór mazé fous laimmé de iín kiyólla laimmé de, etará ki goríbo de, itarar ham ki? Acá gorí de onoráre e hotágán buzái diyúm, onorá fottí ezzon fúañre tákiyóre hóborgán fúra foijjonto fúni zaiba buli. Age aññí cúru gorí félai hóbor yiánor babote. Zenne niki Amerikattú fous ókkol Bangladecór mazé laimmé, onorá video clip fúdun deikkó, dhoóñr dhoóñr fous ókkol héndilla tarálloi musoba gorédde, ar héndilla tarálloi eri Bangladecór fous ókkol, óde askar ókkol, military ókkol loi eri tará zugazug, mulot gorédde héndilla deikkó. Iín de asé, yíanottún 1 mac lóti age Bangladecór Prime Minister zennúa noya petition óiye Daktor Muhammod Yunus sáb loiyóre Amerikar Donald Trump loiyóre kessú hotábattára hoói. Etará UN or fous dibo héen hoiyóre Arkan azad goríbolla uggúa UN or fous dibo nohoóila. Ibá uggúa etarár plan. Etarár planoré aijja onorár muúntun sáf sáf gorí buzái diyúm de, tará plan kiyólla goijjé, ar goríbo de ki, muúmikká zai óibo de ki, hían onorá buzí faribá. Age onoráre añár zubanottún aññí kessú nohoóite, onoráre añárar uggúa murubbi sáb, zennúa murubbi Abu Muáz sábe kessú hotá hoiyé, e video iínor babote óite ar ekkán hóboror babote age onorá añárar Abu Muáz sábor hotágán fúni feló, fore zaiyóre aññí onoráre e fous iín kiyólla aiccé de yiáno buzái diyúm ar Arkanor hálotor babote kessú onorár muúntun hotá hoiyúm. Age onorá Abu Muáz sábor hotágán fúni feló. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kalada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái en bála asó buli óre. Yar bade yiántu Amerikar fouj ókkolor kessú foto toto dekó diya, ar kessú doriyattu asé mora tuli fán gorí asé tuli diya. Iínor mutallek nanan zane midiyattu lekédde. Gaunzi hoódde headline maze lekédde Amerikar hawai lainor fouj ókkol. Amerikar hawai lainor fouj ókkole Koksabazaror maze de asé, Koksabazaror doriyar hañsar maze training dede ekkán foto uçíyore aiccé en hoiyóre headline hoódde gaunzi maze leké. Yáni cúdu lekédde nanan zane midiya tarík óilde 21 tarík May mac 2025, aijjar tarík. Ecóttu lekédde Amerikar de asé hawai lainor fouj ókkole Koksabazaror doriyar hañsar maze Bangladecór fouj ókkolore training dedde ekkán foto uçí aiccé en hoiyóre leké. Yáni cúdu lekédde ziyán foto uçí aiccé. Ehón ziyán foto uçí aiccé yián de asé Koksabazaror doriyar hañsar óileó óit fare, ar noóile Saint Martin diya hoódde, Zinjira diya hoódde añára Rohingya zubanot. E Saint Martin diyar maze óileó óit fare, en hoiyóre de asé, eçé likí diya. Hotá buijjó niya? Tóile mor bái, yián yar age de asé, Amerikaye zendilla hoil, Bangladecór maze, Saint Martin diyar indi, Tengnafor indi de asé, Amerikaye adda loibo. Yar bade de asé, Arkanor maze de asé, Mog bagire de asé, théla diyóre, India loi de mili, Bangladecór fouj ókkol loi miliyóre de asé, tinnúa themma ókkolor nam loiyó Bangladecór, ítara diyóre de asé, Arkanor maze Mog bagire modot sodot goríbo. Yar bade Amerikar asóli ziyán de asé, mosola asé, Sinare de asé, ettú duñraibo, hé kiyal loiyóre, ar Indiar bútore, Indiattú de asé, mosola ókkol asé, zar zar mani moksod tattú ettú, ar Bangladecór bútore, Bangladecóttú mosola ókkol asé, te tará de asé, zendilla uggúa plan loiyé, Amerika yadde, Bangladece, India ye, hé mozin de asé, ham gorí zadde, zendilla dehá zar uá. Ere kessú bái inde hoóde Amerika ye hoóde Bangladecór maze adda loi no faribó, adda loite no dibó. en hoódde asé, lekin eçé hóbor maze de dekí de adda loi fare de dekír. Zoniya Senbahini diyar ínte óile ók, Tennafor ínte óile ók, Koksbazar ínte óile ók. Tene Amerikar fóuj de asé, Bangladecor fóujor training de den dile óile, endiki training den ne, Amerika iyáre de asé, zaga fai de, tala training de den dile óibo. Tele muúmikká hondilla ói zaibo, hoódde Arkanor hálot yián ore buzí no farir. Hás gorí dekí Dokkin Eciyar mamala de asé yián, buzá zadde de asé, óto de Gaza dóilla, endilla Ukraine dóilla, endilla ói zaibo fua lagen. Hálot endilla mikká lager. Sinaye hono eri no dibo, Sinar boitte Sinaye de asé, karwai ókkol gorédde dehá zar. Sinaye de asé, Bangladecor maze de asé, howan bukar felin diye hoi añí onora hóbor maze fai de yián ani diyum, nizor foto ani diyum. Zane Sinaye di beçai de, direct giya maze, Bangladecor maze. Zane te aró bout dóilla karwai ókkol Bangladecor maze Sinaye gorer, ente Amerika ye datu gorer. Lekin in mosala óiye de, bekkún Amerikar de Indiyar, bekkún Sinare duraibor moksod wa. Zane te in mamala hondilla ó hodin, iba Arkanor zominor maze de asé, Sinale yadde Amerikale baziyóre óite fare de asé duniyar thari aga bazai, hode thari aga bazar, endilla alam, endilla mikká lager, Allah de asé bazai rakók, bala mosibot. Hálot muúmikká beci hóraf. Añára buzí de Rohingya ókkolor bálai óibo, behétor óibo, Rohingyar bálai lilla ítara de asé goródde en buzí, lekin háire ki din hono bálai no. In Rohingyar hono bálai no óibo. Sinattú yar age Amerika ziti zai no fariyo, yó ziti zai no faribo. Tóile sobut de habar tóile, duriya ka baisa maze de asé Amerika ye, giya maze de asé, dekíyo Japanor maze de asé, Hiroshima maze atom bom mariyóre de asé, no farer ar, atom bom mariyóre hótom gorí di. Toi iba, Sina, Japan aijjó de asé, asé, buijjó né, agottún aró powerful óiye. Ehón Bormar hálot. Buijjó né, Sina guli eçe háitte roiye. Te ente Amerika endilla goródde óile, akéri hoó de Amerika no fare mala aile atom bom mari dibo. Kiyólla yar age maijje hísabe hoóidde, buijjó né? Tóile hálot hondilla óibo hoódde zinis yián de asé onora bekkúne buzí faro. Allah subhanahu wa taala bala mosibot bazai rakók. Dekí de hálot beci hoile beci hóraf óibo muúmikká. Allah bala mosibot bazai rakók, inshallah, biiznillah. Wa jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de báiyain, onora añárar murubbi Abu Majed sábor hotáttun kissú hotá buzí faijjó. Yala añí kissú onorare tarár politikor babote kissú hotá hoiyúm de, onora ekkána gorí monozuk di amol gorí fúno. Zennin fous ókkol, Amerikar fous Bangladecór mazé aiyóre training der buli hoódde, yíanor mazé age añí hoiyúm de, ze farar mazé mackor nái, hé farar mazé mackor oinno farattú aníyoré faijja fuaindóre fonná fora bafore. Tóile Bangladecór mazé Amerikattú fous aiyóre, só fañszon fous aiyóre Bangladecór fous ókkolóre training diya foredde, Bangladecór mazé ki training diya manúic nái de né? Ek lombor partor hotá óilde. Tóile iín training der hoódde iíno kessú no. E tará uggúa noiya gurúp plan goríyoré Arkanolla Ruáingalla ham goríbou hoódde yíano no. Hás gorí añáttu kessú báiyain ókkolé fusár gorí aiccé de yíanolla bóli onorá buzá fán gorí hoódde báiyain. Iín hodún tarár politik ki buli hoilé Amerika loiyóre, Cena loiyóre, añárar Abu Majed sábe hoiyé fán, tará furana ducmon hísabe taráttun Arkan hoóde zaga yíanottun Cenare dafaito mone hoór Amerikattún, Cenattú mone hoódde Amerikare dafaibolla. Tóile yala dinúwa dhái hár loi gomódde Bangladec loi. Cenaye Bangladecór pelen ókkol de 10-12 wán. Féri báfe hádiya diyé de Daktor Yunusoré. Tóile yala Bangladecór hefazotolla Amerikattú fous der. Iín kulhal mili tarár politik, iín añára Ruáingalla hín hoilé kessú no. Añára Ruáingalla tará kessú gorí nofaríbo yó, kessú no goríbo yó. Yar age no goré, yehóno no goré, sárme no goríbo báiyain. Tóile añárar kessú murubbi ókkolé yíanor mazé báfito saádde, añárálla honókkada fáida ói aibó fálla, zodi ke Amerikar fous Bangladecór Cottogramor mazé, Haccá Bazaror mazé aiyóre tará héndilla añára Ruáingaré modot goríyoré kessú Arkanolla ham gorá báfo fálla, hé báfor. Yían báiyain murubbi ókkol báfa noforibó, iín kessú noóibo, iín kessú noóibo. Etará yá ki goríbo hoódde hotá yíanor mazé aiyí, Bangladecór fous loi cóñ, Amerika loi cóñ, héndilla tará bútorgúa miliyóre Zennúa Mog bagi Arkanor mazé Mog terrorist asé, Rakhine Army, AA, zennúa Arkan Army buli hoiyóre tará dhake. Ibáre endilla báfe modot goríbou Bangladecót de Amerikaye, tará Arkan hoóde yíanoré nizor dec hoiyóre mani loibóu. Zenná Rakhine Nainge hoói direct, ehón Rakhine Pyine hoóde tará zaga yíanoré Rakhine Nainge hoói banaibóu. Banai dibou de hon tará, óde óde Amerikar fous zetará asé, étara Mogoré maribólla noó, hétara Mog loi, Mogoré dec dibolla, Mogoré dec banai dibolla hoiyóre laimmé dé. Toi tará dec yían Mogor dec banai di baade ki óibo? Añára Ruáingar laf gunáre ki? Añára Ruáingare dibou de óde Arkanor mazé. Zendilla añárar góror mazé uggúa goróni raké, gulam raké, goór raké, ailla raké. Endilla báfe añára Ruáinga iín Mogor gulam hísafe zindigilla gulam hísafe zaibou. Diya foribóu yó, dibou yó, za foribóu yó. Nozailé zendilla yar age 78or mazé añára Ruáingare fuzí óilde Bangladecór mazé héla mari mari duñra dil, héndilla mari mari duñra dibou, zodi ke nozoódde óile gulam hísafe. E Ruáinga zati ibá azad ók hénkoi duniyar kúl yiánor bútore honó dece nosaá de, añára Ruáinga ibá uggúa honókkan decítta bonók, yián nosaá. Bólke duniyaye saá de Ruáinga zati ibá báca, gósara, tósara, duniya báñgi foijjonto tók tarár ekkán códori hísafe. Enkóire duniya zetómma saár, añára Ruáingalla honókkada fáida nái. Aññí uggúa gura manúic hísafe onorár muúntu social mediar mazé onorár bái hísafe hoitó saidde, añára Ruáingalla tará gorédde ín ammá honó fáida noóibo, bólke añára zindigi muúmikká aniwala nosól ókkol aibóu de iínor zindigir uore ekkada bodda zulúm ódde. Amerikattú fous lamiyóre tará Arkan dec híanoré zodi ke Mogor dec bana diyé hénkoilé, ó mor Ruáinga zati ókkol, aziya aññí hoiyúm de hotágan, tuáñra kiyamot aiyó foijjonto mone raikkó de, añára Ruáingaye Arkan hoóde yían larái gorí ar loi nofaribóu. Beci dure hénkoilé, beci dure óigiyoi, yar muúmikká 2000 bosór zaibogói. Zodi ke zodi Amerikar fous laimmé de híine, e ze honó surotor uore Bormáre mari fare, Cinare niyala di fare, ze honó surotor uore Arkan híanoré zodi ke Mogor dec bana diyé hénkoilé, añára Ruáingattún sáf gorí dilottú niyala fela foribóu, dec hoóde yían añára faiyúm de yían. Añára zindigilla báca, ze decót zai hé decór mazé táki faijjúm, hórat moinna hísafe, ehón añára zendilla Malaysiar mazé así, Saudi Arabor mazé así, zaga bo zaga así, endilla gorí añára táki faijjúm, hórat moinna hísafe. Duniyai saádde yían, ó mor Ruáinga zati ókkol, añárar thaim beci hom baçir bútore óigiyoi, baçi hénkoilé añárar thaim ebbe ankorib hañsá hañsí óigiyoi goi de, añára e thaimor mazé zodi ke dóri fela nofarí hénkoilé, buzó toó ki hoitó saidde, ar añára nofaiyúm. Yá duniyai ódda sibi dóri, Bormár hókumot de Mogoré añci añci defélaiyé de, Arkan hoóde yían. Tóile yá registry gorá noforér, agreement gorá noforér, iín fous ainné de, agreement gorí gorí Arkanoré Mogoré gosá dibolla hoiyóre. Kintu añára Ruáingalla duniyaiye nobáfer, Amerikaye nobáfer, ar bólke Bangladece nobáfer. Bangladece uán be saádde, añár matár uore fuñságún asé, ze honó surotor uore añár matár uottú fuñsá bálla mari faijjí, furai giyói, hálas. Eddúr be saádde. Tóile añára Ruáinga ki ziru ziru hísafe zaiyúm, náki añára rait loi zaiyúm, ze honó surote zaiyúm de yían Bangladecór báfonor mazé nái eddón. Tarár báfona óilde, zendilla yar age hoóil, Ruáinga hoódin añárálla bóli kensar, kensar biyaram héen hoóil, tóile añára tarálla kensar biyaram bonni hísafe kensar biyaram mán dúr gorí félai dile, taráttu furai giyói. Yala buzónot aá foredde añár Ruáinga zatittún, ó Ruáinga ókkol, yala Bangladece Amerikar fous loi mili training der hoódde Arkan azad goríbolla, añárálla onolla bóli notháijjo ni? Arkan azad gorédde, Mogoré cúndor gorí cacúk fonná abosona gorí di gosá dibou, endilla gorí gosá dibou, Arkanor bouta sire óibou, Arkanor thiañ sire óibou, Arkanor raza sire óibou. Arkanor mazé guñça hóñtor uán thon zenín asé, iín beggúnoré Mogoré cúndor gorí saicó konná gorí hotá dibolla mamela iín gorí aiyédde. Añára Ruáingaré taráre gulam hísabe estemal goríbolla, hamor manúic, héndilla gorí, gorí hísabe estemal goríbolla, óde óde théli Arkanor mazé fargara dibo. Acá gorídde onorá hotá yiánor babute buzí faijjó. Ehón Arkanor mazé aiyí, Arkanor mazé añára Ruáingaré zenín Mog terrorist, Mog bagi asé, iíne otalika zulúm gorónor zoriya, zennán Mongdu thon asé, Mongdu thonor zenín juan fuain ókkol asé, iín beggúnoré tará dhak der. Ar baade yó yar age yó onoráre hoilam, ekzonor matá gona 10,000, 10,000 gorí taráre thiañ diya foribó Mog bagiré thes. Tóile tará thes di nofarónor zoriya kessú añárar Mongdur uttoror sáidottún añárar Ruáingar báiyain ókkol, femili ókkole héndilla dec sári ódode Bangladecór hékule farai boilla rasta loiyé, héndilla ehón onorár muúntun zagar nammán huá nozar, héndilla tará bordaror hañsar mazé asé, tará Bangladecór hékule farai boilla. Añár biribigan tará foijjonto zodi ke foóñiccé de óile, ó mor Ruáinga zati ókkol, tuáñra kiyólla endilla las hom thaimor bútore ammótto kiyólla dór bazi ól? Tuáñrar de ebar rasta héçe Arkanor mazé asé noní? Zennín añárar báiyain, onorár hókkolla, añárar hókkolla, fottí ezzonor raitolla din rait mehénnot gorér. Aziya onorá taráre sáan nodiyóri, tarár fúañti notákiyóri, tuáñra keéngorí tuáñra óde óde ammótto dec sári dai bóle zu goijjó? Yián añárar buzónor modde nuaiyér. Aziya uggúa báiye añáre report hísabe hoiyé, héndilla Mongdur uttoror sáidor mazé zennín juan fuain ókkol asé, iín noóile beggín Mog bagir mazé gola goi foribó, noóile beggín dec sári za goi foribó, tará héçe tákibolla honó surot nai, héen hoiyóre añáre bái uggúa zanar. Te yián onorár muúntu hotá tulí dóijji, hás gorí mor Ruáinga zati ókkol, decór baáre bútore zedún añár Ruáinga zuban buzó de, añár hotá fúno de báiyain asó, onorá Arkanor bútore zenín añárar maa boin ar baf báiyain asé, etarálla dua goríba. Etarár hálot beci nazuk. Ehón 5-6 lak Ruáinga Arkanor mazé asé de, híntu yó 2 lak, 3 lak begór, besára, betor, taráttun dáiboilla hámaka zagói forer, tarár dáiboilla baddó gorer. Ar kessú Ruáinga asé de, e zenín Mog loi miyaiya zuaiya asé, tará Mog loiyóre ehón uggúa Arkan Armi boni giyé, tará uddúa cíyar gorí óde óde Ruáingaré zulúm gorer. Acá gorí de duniyar kúlor bútore zedún añár Ruáinga zati asó, onorá fottí ezzone dua goríba, Arkanor bútore asé de añárar maa boin ínolla. Aziya añár hotáre eddúr ma fúrai diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin zetará mor biri biri hámic kom só ar fúno, onoráre dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.